Nah, manduduak, manduduak. Diak, manduduak. Sia nan padian? Eh, udah, udah. Samo gadang udah nan lai. No, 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 no. Ai lah ko ah. Parkir dah. Angka sia tak parkir ang ni ko? Ado ketua muda siko mah, kadang tak parkir ang kai. Abak ketua pemuda so minta dah. Apo lai ketua eh? Deh, mandi ang mana dah. Oh, stop dia. Pas dia. Parkir dia. 2.000 ya. Eh, limo saduo ko ah. 10, 10, 10, 10, 10. Gitu ya, Bang? Ya. Kecil abang punyo parkir ko. Lah, siap. Ah, ko, ko. Ambil salabiah dang ya. Alhamdulillah, lai ndak ado tukang parkir doh. Ah, mundur, Pak, mundur, Pak. Kosong, Pak, kosong. Ah, mundur taruih, Pak. Taruih, taruih, taruih. Kosong. Bak cando ayam kalua dari kandang, mode itulah cinto Uda ka adiak. Sakali kalua, lapeh doh lah nyo, Diak. Ya, Da. Oi, kambiang! Takajuik yo nang ah. Mangicik ang situ duduak. Jaleh dari tadi awak di siko dek Uda. Uda se nan ndak sadar awak di siko nyo. Tu lah, Diak ah. Uda, deh. Umua sagiko ko, Diak, yo ndak bisa nah baruak cinta, Diak. Paniang lah Uda, Diak lah. Tapi cuma Da ngicik, jan nak marati ang, urang sekolah tamat, urang perlu cinta-cinta. Patah hati Uda kini ko. Ayo nak marambai samuncuang buruak ang tu. Dia cak patah hati. So tahu awak namonyo tu mah. Ni lambai muncuang manda ko. Da berang-berang se mah. Jadi mah Da, wak agiah saran Da. Kalau suko jo urang tu Da, jan bakalabiahan bana. Biaso-biaso se Da. Jadi Da, kalau sakik ati wak, wak ndak sakik bana doh. Tu ndak bari sangaja namonyo tu mah. Den lah, dulu den maso makan karak dari ang mah. Den lah jaja-jaja lai. Lambai wandang. Ni mode itu se lah, mode biaso lah. Bara doh itiang. Cak jalan kaki se pulang tadi lah. Ti kalua liak. Agiah lah. Dah. Ah, ketek mah jauah urang eh. Cik, Mak. Apo dia? Sia, Dek? Ah, mancaliak, mancaliak ang den. Dak baleh aia dah. Mancaliak lah, Mak. Ayo, Dek. Iyo, iyo, Da. Kue iyo, Da. Ayo. Bara, Dek? 5.000 yo, Da. Maha lai. Ambo tiok ari siko balanjo, ado diskon ado. 2.000 lah. Cek mau 5.000, Da. Lah paliang murah mah, Da. Ah, murah di koko ko, maha ko mah. Nah, nak bali lah. Iyolah, Da. Ayo. Ko Da, bali Da. Sini Da. Pitih apo, Mak, Dek? Amak lah kirim barang lah, Dek, ah. Bang. Bang. Bali es, Bang. Weh, lah kalam dari mah. Iyolah. Eh, kok ka bacumpo urang nang mah, sayang ah. Wah, maliang ini yo utak anak aduh. Ah, tumbuk sajo tau. Nambok yang pun tumbuk ah. Bak namo tumbuk. Bang, bang, bang. Manga? Ndak ado jalan lain, Bang. Ado udah pauh tu, Bang, ah. Patah iyo mah. Deh, baco lo tu, Bang. Eh, beko nyo palak lo, Bang. Eh, tu baleh, Dik. Abang di situ main wifi besoknyo. Deh, nak pakai hotspot lo, Bang. Iyo tu. Ayo. Nak bayar? Woi, siko lo. Anu tu ka baco borong lah. Nak ngamek ang sudah. Maliang ah. Manga Da? Ngangak ngang duit tu. Cik siko duit ang ah. Tu ka baco borong lah. Eh, maleh, Bang, ada. Beko Uda mintak lo jatah preman ka awak. Batua. Bakecek Uda preman, Diak. Asal Diak tahu, Diak, ah. Uda ko paliang jajok urang wadah marik preman ko mah. Uda ko Uda Pauh. Uda yang macik kawasan Pauh dan sekitarnya, lah tau diak tu. Alasan Uda mamalak adiak tu nyo untuak kabaikan adiak nyo, lah tau. Kok nyampang ado diak ah, beko di situ urang mamalak diak, urang mampas adiak, sia ka manolongan? Uda nolongan kan? Yo, kalau lai pauh, kalau ndak pauh tu ndak tolong doh. Mati deh urang, ndak mungkin kan. Deh, buliah tu yo, Da. Makasih yo, Da. Salah sangko salamo ko, Da. Santai, diak. Da biaso, Da. Lacuk lo itu. Da melakukan kebaikan tu memang da suruhan diak. Intinyo Da ndak preman diak. Da pauh lah. Yo, kok muncuang yo lah panek ngecek diak. Ado pitih labiah tu. Bara bana, sabara ado sana, ado lah. Kok ado HP-HP dijua lah. Eh, pitih kalua ajo lah mah. Pe lah. Udah. HP ajo dah. Oi, Da. Manga tu, Da? Ya. Kuah. Mintak tahu Uda, Dek. Uda siko preman mah. Eh, sanai tu, Da. Bukannyo Uda numbok gigi siko. Angin tahu se urusan urang. Ah, manga siko? Biaso, Da. Wifi perai. Ah, utang wifi, wifi deh. Ang pado ngangkang, duduak situ, Uncang, tolong paja tu ah. Eh, iyo, iyo, Da. Ado tampek manumbok, eh. Eh, Bang. Eh, manga, Dek? Sia nan padian? Pacah muncuang, oh, dalam pado padian kau, eh. Eh, ndak, udah, udah. Pacah udah, dah. Maaf, dah, maaf, dah. Wah, ini apa padian, eh? Bia, Bang. Dia ka pai manumbok dia. Manumbok? Yo. Siko bisa, Bang? Sana, Dek. Yo, pek lah. Ang ka manumbok ah? Numbok ban. Ang caliak tu ah. Numbok ban? Yo. Dia nak mangecek lah. Atas nama Da Pauh, ah? Awak. Silakan masuk, Bang. Eh, yo. Jadi hari ko sanak Uda Pauh barado di MN Dental Care. Ah, Uda Pauh manumbok gigi sanak, gigi yang balubang, sakalian mambarasiahan karang gigi tu sanak. Ah, bia muncuang Uda Pauh tu ndak babaun doh gitu. Dan kaba baiknyo sanak kini, aduh, ah, sanak, jalan sanak. Nah, kami dari MN Dental Care saat ini punya promo besar akhir tahun. Bagi yang penasaran, bisa datang langsung ke MN Dental Care, Jalan Cindomato, nomor 22, Lapai, Kecamatan Nanggalo, Kota Padang. Atau bisa kunjungi IG kami di @mn_dentalcare. Ditunggu ya. Bang, susah, Bang. Awak, Bang? Bang, bali sepatu apo, Bang? Sia bali sepatu, Bang? Tu manga Abang masuak siko? Abang nyuruah masuak di ma? Hei. Bang. Yo. Ado bisa bantu, Bang? Eh, apo password wifi siko, Bang? Sabanta, Dik, Bang tanyo lah. Eh, di, Bang. Yes, wifi perai. Wifi yang mana? Oh, dia. Yo, Bang. Ah, sudah rancak siko tadi untuak Uda, Dek. Sepatu cowok atau cewek, Bang? Dia mananyo mah. Yang murah, yang kuek. Capeklah, carilah. Santai, Bang, cari. Eh, capeklah. Ma sepatu ang cari ni, yo. Lamo bana mancari mah. Oh iya, bukannya, Bang, Bang. Enggak ada. Ada apa, Bang? Kok marah-marah? You're my love, my life, my beginning. And I'm just so stuck. Dah, dah, Bang, berang-berang, Dek. Abang, apa, bara hargo ko, Dek? Cuma 100 ribu, Bang. Murah lah. Serius tu? Uno, due, tres, cuatro. Nah, kebetulan nih guys, saat ini ada event cuci gudang dimulai dari harga 100 ribuan aja, berlaku di semua cabang Alibaba Store. Untuk info lebih lanjut, bisa kunjungi di toko kami yang di Permindo, di Gunung Pangilun, dan di Tabing, atau bisa kunjungi IG kami, Alibaba Store. Pokoknya sanak harus belanjo di Alibaba Store, mantap. Manyuruak, Dek, manyuruak, Dek. Mati ang gua. Anda rasa karet nah. Yo, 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 Da. Ko, cari mak Uda. Uda. Mintak medkit ciek, Da. Ah, tadi mikir ka medkit se. Abih dek ang se medkit. Ang nak pandai main pulang lah. Da, Da, Da. Ah, lah gua. Zona jauah lai, Da. Agak 5 kilometer lai, Da. Deh, mah, deh. Iyo, mah. Ah, itu dah. Ane pado ngongok, cak cari oto balah. Ha, baa kok awak, Da? Tarkah pacah muncuang, ah. Eh, dah, dah. Dah, dah. Awak lah dapek oto, ah. Di ma ko, ah, capek. Turuik kami sakolah, ah. Coochie down to the socks like I'm Biggie Popper. Keep your girl head. Atas nama Raffi, Bang? Eh, iyo, Bang. Lah, lah, lah. Dah, dah, siko, siko, siko. Oh, karambi. Oto ang nan cari ko. Oto dalam mukim ko icik den nah. Nak asli ro. Ko baa caro dek ko? Ko maha bali oto ko mah. Ah, tanang Da, Maxim ko transportasi online yang lah beroperasi di Indonesia Da. Nan pantiang bana, hargonyo terjangkau. Weh, padih lu ah. Sia undi angek anak? Apo undi angek, adiak? Eh, ini kunci siapa Da? Bang, indak. Iyo Da. Ini. Oh iyo nak. Aduh, lupo dah Da. Oh iyo, kameramen. Weh, capek ah. Iya.